Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Julai 2018, añí Nur Fattar Killa. Foila cúrut mazé añí Kerengor uggúa maiyafua diyé sai 10 din fán ekkán kilip gúredde, Kerengor maiyafua íbaye ekkán hotá hoiyé dé, diyan ekkán sual Ruáingar uore aros goijjé. Kissú báiye buijjé, kissú báiye nobuzé. Buzók ar nobuzók, híyanor uottí kissú hotá aiyé. Ar ze doccó báiye dua gorí aiccé, ehónor bútore alhamdulillah, hóbor faiyóre dua goijjó. Moilleyó dua goríba, hár uottót zodi añár hotáttu faida faiyé dé óile, añí hotáre añár adot ziyán asé, añí ziyán attukkán adot, ziyán niki añí kúcir sáñte añí tuáñre hotá yían hoói zaiyum. Añí kúcir sáñte tuáñre pecán gorí zaiyum, incáallah. Añáttu yían cis asé dé Allar mazé añáre diyé dé. Perecanir sáñte no, añí zeddúr kucíc gorí fari, lekin tuñí buzó no, no, añciyóre hotá hoódde, héen táriba no, biyaramor ottót tók, behálor ottót tók. Allar mazé bekkúnore aramot rakók. Ar hás gorí, Hábes Ahmod bái, Rasidong bái, Idris bái, Jamal bái, Mohammod Rofik bái, Abu Toyub bái, Nur Alom bái, Golden Islam bái ni kaman gorí aiccé, beci cúkuriya. Añí onorare Allaye sehétot aramot rakók. Ar hár Ruáinga báiyaindóre hár mosibotottí dure rakók. Amin. Tóile Kerengor maiyafua íbaye diyan sual ekkán hoódde ki, decót mazé tuáñra ze boitta faro, decór bútore zogói, tuáñrattu dec eri diyó giyói, dec átottú alok ói giyói. Dec eri diyó giyói, dec átottú alok ói giyói. Ze ekkán ham decór bútore táite gorí fare, decór baáre táile ham yían gorí nofaré. Rait hotá hoiyé. Tóile ekkán sual goilló dé íbaye. Ar ekkán sual goilló dé ki, tuáñrattu de asé cótkara 97 zon Ingilíc hotá hoóiya, ziyán tuáñra Arobi koumoré duniyair mazé dui zat tin zat mahér manúic asé dé eçé, uggúa óiye dé Arobi, ar uggúa óiye dé Ingrazi. Añárálla bóli bicí mahér Arobi, oinno koumolla Ingrazi óileyo, tóile ar uggúa óiye dé ki dé Ingrazi. Tuáñra añáráttu hoódde Kereng ókkolóttu cótkara bóle tin zone zane dé Ingrazi, Arobite noó zaner. Añáráttu bóle 97 zone Ingrazi zane. Te hétolla bóliyóre dec dordi ókkol zará onorá asó, dec dordi ókkol, decór piyar muhábbot zomoinna ókkol zará asó, ó Ruáinga koum ókkol, Bormar hókumote zeéngorí tuáñráre loiza, héngorí tuáñra decót zoogói en hoór. Kerengor maiyafua uggúa zibá kilif ekkán duñde, hé kilif yíanor maiyafua íbaye hotá yían hoódde. Tuáñra decót zoogói, tuáñrálla faida óibo. Bála. Hoiyós diyano. Tóile híbaye diyan tinnán sual hínot mazé íbar sualor kissú añárár koumoré añár nizor torfótti kissú bába sinta. Foila cúrut mazé tuáñra dec dordi ókkol ziín decótti neiliyóre baáre aigiyógoi, baáre aiccó dé, decór bútore ziyán táiyoré ham gorí fare, decólla bóliyóre híyan gorí nofaré, decór baáre táile, ar tuáñrattu dec, tuáñrattu decóttu neiliyóre 1 miliyon manúic, 1 miliyon manúic, 10 lak manúic decóttu gorom gorom neiliyóre baáre aigiyógoi. Ageló tade 30-35 lak baáre asé, 3-4 miliyon manúic baáre asé. Tóile híyar baade ród noiya gorí 1 miliyon manúic ziínoré decór gujja dóri táikkil, decór gujja hálka goríyoré nelai di félaiyé dé, ar thíkana fura diyoré nissú nabud gorí félaiyé dé, e hálotor uore maiyafua íbaye hotá yían hoódde. Age age yar age dáiya cila dé íbar mazé hoódde barigór fura noó dé. Barigór sabut accíl. Ebarot mazé hókumote ziyán goijjé planning yíanot mazé buzí buzí goijjé, barbar barbar itaráre de asé duñraile, itará decót mazé abbar aá zagói, iín añár torfóttu hoóidde íbar hotá, question odin yíanot hálas. Barbar barbar íbar hotá hísafe buzá zadde hoóde manúic iínoré duñrailé barbar barbar abbar decót mazé aái keéngorí fare, héyan hísaf goillé itarar hoóde guroil táai zagói eçé. Ruáingga hotár mazé guroil hoóde honnán boncór muri. Ruáingga hotár mazé guroil buli hoó yíanoré. Toi itarar hoóde eçé guroil táai zagói, gañt, gañt, gañt táai zagói. Tóile gañt uddá zudi kuríyoré zudi buzái di felai, tóile itará ar nuaibóu, en hoiyóre noiya noiya sinta bábona gorí, noiya hísab ókkol zothái, noiya hókumot bañdí, noiya hókumotor atá ham ibá goráiye. Hétalla bóliyoré íbaye hoóde ki tuáñra decót zogói, decót zaiyóre ziyán gorí fare, decór bútore táki, híyan baáre táite gorí nofaré. Híbaye hoódde yían, hé hísafe ze boittá faro, decót zogói en hoódde, NVC kaád dile NVC kaád loiyóre decót zogói en hoódde, éilla ar yátte ó decót gólogói tuáñra en hoódde. Tóile añára decót zaiyum bói de, nozaiyum bói de, ér bútore añárar kinki añárar koumor báfa sinta uggúa añáráttu asé. Toi zagói nozaiyum, dui doilla hotá no, añára zagói nozaiyum, añára decót zaiyóre ham gorí fari de manúic íin añára no. Añárar ekkán dóronor mazé asé. Añárar ekkán kiyasot mazé asé. Kiyólla añárar bafdada ókkole aziya 70 bosór fán tholeng goríyoré bekkín Bangladecót. Keén? Añárar baf, dada, pordada, dhoóñr baf, yá dhoóñr baf, dhoóñr baf, dhoóñr baf, iín bekkíne miliyóre eto bosór fán, 70 bosór fán tholeng gorí, 80, 90 bosór fán tholeng goríyoré, mani Bormar hókumot loiyóre maramari diyat mazé aziya bekkín rassar Bangladecót mazé. Ziín asé decór bútore iín asé, híineyó aizaibar fotót aziya haliyor hálot de asé bicí aró hóraf. Hadibil wagaira wagaira oinno oinno fara asé de iínoré gíri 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 saik gorer, roidottí agare erer, modorasát golai erer, eskulot golai erer, endila endila karbar ókkol gore, tóile híinó daibar ki hísab, iínoré yó duñraibar. Te endila hálotor mazé añárar bafdada ókkole zotó 70 bosór fán tholeng goríyoré añáráre kissú hissá zurai diyedde zothái di nofaré, zurai diyedde zothái di nofaré bafdada ókkole. Hóraf nohoóir, mogor gorá añáráre cíkaiyé, hítara bálai goijjé, gorágan añáráre cíkaiyé, lekin añáráre gorát diyóre giyói ítara. Hóraf nohoóir, hítararé Allaye rahámot gorók. 70 bosór fán gorá añáráre cíkaiyé, añára ítara sílsila loi gorát táki diya, tholeng gorát así de, Bormar hókumot loi. Mogor tará añáráre gorát diyóre giyói, tará fúrai felái nofaré, decór bútore táiyoré. Notáite hoóidde no, tákon nano behétor. Decór bútore tákon nano behétor. Hámaka cótot mazé 99 no, 110. 10 parsent hontí ainno, 10 parsent decót mazé tákiyoré zudi 100 parsent foódde óile, baáttu saport goróinna 10 parsent faiba. Étalla 110 parsent en hoóidde. Decót tákon nan héddur faida. Lekin añára ziyán decót táite yó gorí nofarí, toi ehón bidecót táiyoré gorí faijjum de yíanor honó biccác de no. Biccác zudi se noóileyó, hom se hom, bou zamai hoijja diyóre, hókumot loi pablik loi hoijja di, bou zamai hoijja diyóre zudi, bou zudi dáiyoré zudi górot zagói, añára te Ruáingga bou ói giyé goi. Bangladec zettót ekkán dákotti ekkán musolman dec, ek te ki bála, dusara de ki, hár báiyain ítarattú yó kúnor thán bicí, keén kúnor thán de tarár gane kún diyóre, lou bácai añára Bangladecor modé, noni, 94 no, 39 tuán solaiyóre, 30-40 lak manúic maraiyóre, taráttu kúnor thán diyóre, dec ián raikké de táile, taráttu kúnor thán boddac gorí nofaré, añáráre falai, fargaraiyóre loiyówa. Allaye rahámot gorók. Te héndilla ekkán decót mazé añára fara aiccí de ki hoór, añára baforó eçé aiccí de. Bisarolla. Toóu hom se hom baforé éçe aiccí, Bangladec sorkaror bicí cúkuriya, baforé éçe aiccí dé héçe. Añára abbar háli áte keéngorí zaiyum? Abbar hom se hom bafottí maáttí túramura óile gosíyoré zudi toittar uore zudi hom se hom bou zudi górot gilé goiyó, abbar hoijja fózza bazáiyoré zudi aná foré, hom se hom wakala diyoré, ukil diyoré de asé, uggúa bútore ukil gólai di, duwá uggúa gobá tobá loiyoré, ói, ibáre ar no fiçis, ar no maris, ar no dóris, eén gorí no faribí, zalai no faribí, hósar thiañ diya foribó. Íbaré baforé góror mazé háttaye tin bar loi za foribó, mace dui bar loi za foribó. Toi iPhone zowal kini no dile hom az hom kaccá foile uggúa kini dis. Keén? Baforé górot no zaito maná gorí no faribí. Zodi se mela telat no zaile no zogói, zai no óibo goi, Ide kurbane hámaka top 10 ot edde train seat ot hámaka loi za foribó. Keén? Fuañijja zatti sabi oddin eçe hámaka foóñsa foribó. Iín hodún nezam hámaka baforé híntu óile loi zaiyóre de asé ki nam hoó. Híntu loi zaibar cót kissú tura gorí nezam buwa foré. Hé todin añárattú hámaka bordac gorá foribó. Eçé bútore añára yián edde uán, uán edde uán, añára honot mazé bicí añára zodi yáttu bara aluwai edde galuwai, saluwai gorónot mazé ódode Ruáingar nuksan. Toi maiyafua íbaye ziyán hoiyé, decót mazé tákiyeré gorón ziyán ham bála mozbut, híyan decór baáre tákiyeré ham gorí nofaré. Nofaré. Kiyólla? Hítarattú cótkara 99 zon, 97 zon bóle añdá, tin zon Ingilíc hotá zane dé híin ó adá. Añáráttu bóle híbaye uggúa Ruáingaré goni toni saiyé dé éçe, hóde tuáñrattú cótkara 97 zon Ingilíc hotá hoóiya. Héçe zodi 40 zon tuṭa-muṭa hoóiya óileyó, aró 40 zon hóde ki? Esthéndar hoóiya duniyairé buzái fare dé héçe bútore. Tuáñra ham ín decór bútottu yó gorí faittá, yattú behtarín ham. Héen hoóiyoré de asé, híbaye uggúa añáráre buddí yó der, híbaye uggúa añáráre buddí yó der, fóñti, híbaye de asé añáráre kissú tuleró, honó honó dahottí asár mareró, héen lomikká bakigán, añáre aññí to honó forók gorí nofaré, yían onorá baki buzónnan bicí behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.